Ni mɛi kɛ naa nɔ, bɔ Mawu ni obɔ ŋwɛi ni obɔ shikpɔŋ. Twedampɔŋ Kwame Sase Afia. Bɔ Mawu oo. Bɔ Mawu oo. Bɔ Mawu oo. Atale mli lɛ wɔbɔ yɛ kɛ yaafo kɛ mligbigbalimɔ. Wɔmiikpa fai ni oŋɔ bɔfo ni hu anɔkwale ta ni tsa yi la fɛɛ yi la. Ni amɛya maŋtsɛ kɛ bii ni awala. Ani amɛkpeleke shi gbɛtswaa nɛɛ. Ni amɛya amɛbua wɔ ee. Wɔmiikpa jeŋ fai ni je anɔ mɔbɔ. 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 Wɔtsɛ kɛjɛ Obutu Abla kɛ Agbe Adatsura kɛ Agbe Koyi kɛ Agbe Ŋshɔ. Wɔbii shikpɔŋ bii shidaa nyɛ nɔ. Ŋmɛnɛ wɔtsɛ Hɔgbaa bii ee. Wɔtsɛ Ju bii ee. Wɔtsɛ Jufɔ bii. Wɔtsɛ Shɔ bii. Wɔtsɛ Soo bii. Wɔtsɛ Sohaa bii. Wɔtsɛ Hɔɔ bii. Wɔtsɛ kɛjɛ Obutu Abla kɛ Agbe Adatsura kɛ Agbe Koyi kɛ Agbe Ŋshɔ wɔbii shikpɔŋ bii. Naa yoo, naa ee. Naa yoo, naa ee. Ogbe dada oo. Amralo bi amralo. Shitsɛ odoma. Amɛkɛɛ, amɛkɛɛ. Amɛna, amɛna. O fresh, osaka fresh ata ba ida ne kuro kɛjɛ Obutu Abla. Naa gɔle abo yoo, gbogbo atsu, gbogbo atsu. Nya oo. Wɔtsɛ kɔ, ofufɔ tsɛ nyɔ abadamɔ. Koni wɔfee gbonyo gbonyo nɛɛ. Kɛ wɔtsɛ bo bɛ bleble ko efee wɔnɔ. Kɛ wɔtsɛ bo bɛ kɛ fo manye. Sakumɔ Klɔte Nyankuma Flao. Agbla sro asɛ Jesu. Ija ta ba ego no kɛjɛ Obutu Abla. Nɛɛ mli lɛ nɔ ni wɔbɔ wɔtsu lɛ. Wɔba ni wɔbajula maŋ. Wɔjula tsu lɛ. Ni maŋtsɛ we atse. Ni wala aba. Ni omanye aba. Okɔ lɛ bi okɔ. Abla oo, abla oo. Abla oo, abla oo. Oba abla shɔ tsa okɔ lɛ bi okɔ. Abo jara suma tsa ta ba ego no kɛjɛ Obutu Abla. Akɔsha blu wa wɔtsɛ bo. Kɛ wɔtsɛ bo bɛ kɛ fo manye. Ni oka kwe oo. Yɛ bu mi nyɛ ba ye ko. Kɛ wɔtsɛ nyɛ pɛ, wɔbi wala ee, wɔkpa fai. Wɔkpa fai. Abu ado shwa ko ba pata kusu ko ja bla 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 ko ja. Ja ee, nyɛbadamɔ mli nyɛya. Mikɛ bi jɔ kɔ na fɔsa. Kɛjɛ Obutu Abla kɛ Agbe Adatsura. Bleku ee, loo ee loo. Akɔ ee, kaka dɔdɔ, wi bi ewu tolo, bi tolo, bɛ bua do ba tsɛ bua. Ayɛ bo, bo ayɛ, no sɔ, no sɔ ŋwla mi. Wɔkɛ kɔ osa wo bi fa kpeleke shi. Isaki aba eko, Desu aba eko. Nyɛ bu, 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 ee. Mɛi fɛɛ mɛi ni atsi nyɛ ta. Osu Dade ba eko, Osu Klɔte ba eko, Katakani bo afa ebi aja. Nyɛ bu, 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 bu. Nyɛba yɛ Osabu baadamɔ mli. Ni okɛ kwe oo. Ni okɛ kwe oo. Osu La ee, baadamɔ mli awo. Naa dɔ de aka bi. Kɛ wɔtsɛ bo pɛ. Wɔtsɛ bo ni shwila afee wɔnɔ. Bleku afee wɔnɔ. Akɛ gbekɛ bi ji ɔda fɔsa. Bu agbo naa shi. Ni kɛ ashi ni abo asa. Ni aba yi. Ni eshwere oo. Ni yinɔ bi ba ni naa. Ni efee anunyam. Ni efee odromɔ. Enɛ pɛ wɔkpa fai ni aŋɔ wɔ ee. Koni wɔnyɛ ahɔ ni aba okɔ. Kɛ etse. Ena amɛtsɔmɔ mi, aya naa sula, naa gbeshi nɔ tale naa. Ni ŋmɛnɛ, ekuta oyɛ Kojo Bo sɛɛ yɛ. Ni ŋmɛnɛ aŋɔ nii aha lɛ, ajɔɔ lɛ kɛ esafobii fɛɛ. Ajɔɔ lɛ kɛ maŋ fɛɛ. Ajɔɔ lɛ kɛ maŋ fɛɛ. Nɔ ni wɔkɛɔ ji, gbekɛ ji okɔ naa fɔsa. Maŋ fɛɛ maŋ, Mensah yɛ mli. Mensah diɛŋtsɛ kɛ anunyam baaba shi ajɔɔ lɛ. Shi Mensah diɛŋtsɛ kɛ ayɛ kɛ gbeshi kɛ otale kɛ nifeemɔ, jeee tswaa lɛ jeee shwaa. Ni amɛbote mli eto etsɛ fɛɛ. Awo ni ama tɛ, oblanyo fioo. Wɔkpa fai wɔha lɛ. Wɔbi wala wɔha lɛ. Wɔbi anunyam wɔha lɛ. Wɔbi dromɔ wɔha lɛ. Kɛ etsɛ fɛɛ, ajɔɔ amɛ shika gbɛ. Ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ amale fa. Nyɛ fa. Kɔkɔnsa gbeshi otale. Wɔkpa fai, atswa fai ashwa wɔ. Koni nɔ ni wɔbaajura, ni wɔjura maŋ nɛɛ, ebadamɔ shishi. Efee ni amɛtso saji fɛɛ ni amɛdamɔ naa, amɛye kunim yɛ mli. Wɔkpa fai yɛ bleku naa. Wɔkpa fai yɛ otoŋo naa. Wɔkpa fai ni wala afee wɔnɔ. Ni mɛi fɛɛ ni bahe ahe. Ariko ko mɛsa tsotso ko tsɛ ka kaja to sakpa to ko fafa di vo di akɔku. Kata kuku. Akutɔ maku maku. Akpakpa akpakpa. Eja gli ba gli. Tso do ari amanyɛ bahe ko. Ni mɛi, wɔyɛ wɔtoi. Wɔwɔɛ, wɔkɛbaajura, wɔkɛda maŋ, ni efee wala ee. Nɔ ni wɔbaafee fɛɛ, ni mɛi nyɛ nɔ ni ee. Wɔtsɛ kɛjɛ Adatsura. Daa dɔ dɔ kɔ, awo yoo sa fee kpokpo baahe ko. Abɔdɔ Sɔfo baahe ko. Daa Tsawe Mensah baahe ko, kɛ baakɛ nyɛ baahe ko. Wɔtsɛ okɔ bii fɛɛ ee. Kɛjɛ Ga. Okɔtsɔ shi. Amamɔle, Aplaku, Weija, Isakina, Obeye, Maya, Afuama. Fɛɛ blo, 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 nyɛbadu ada nɛɛ ko. Koni wɔfee gbonyo gbonyo nɛɛ, efee omanye. Ini okɔ tsa shɛ. Baahe ada nɛɛ ko. Mɛni wɔtsu, ni wala afee wɔnɔ. Asɔ sakata ba so bla bɔ kuje bɔ kwa sa so kwa pɛtɛ blɛ so dana ba so. Ija ta bo du dromɔ nɔ ha mi. Baahe ko leebi nɛɛ. Nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ fɛɛ, ni efee shade, ni efee obɛnya. Mɛi ni baakɛɛ yɛ, ajɔɔ amɛ. Kɛ amɛsɛɛ shi fɛɛ. Mɛi ni baakɛɛ akɛ nɔ ni afeɔ nɛɛ, efee awutu, etsui amɛ fɛɛ. Obeye ji maŋ ni pɛtɛ Ablekuma kpaakpa. No hewɔ Blema TV na hegbɛ yaje kpo yɛ Obeye nii amli ni atsu kusum ko yɛ jɛmɛ. Nɛkɛ kusum nɛɛ atsu ni akɛbaajura palace ni yɔɔ Obeye, ni ji maŋtsɛ palace ni yɔɔ Obeye. Enɛ hewɔ aje kusum nɛɛ shishi lɛ maŋkpa ni atsu nibii ni sa ni atsu. No hewɔ anyɛ ajula palace lɛ mli jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Wɔna hegbɛ wɔkɛ onukpai ni yɛ Obehie maŋ lɛ na sanegbaa ni na nɔ ni amɛna. Atsɛɔ mi Nii Ashitey Tetteh. Mijɛ Ngleshie Alata Okɔtso shi. Ni miji weku nukpa kɛha mɛi ni jɛ Adan, Naa Dede Okɔyo, Amanɔ Osɔfo, ni amɛkpla mi kɛbato Ngleshie Alata, Jamestown, 1737. Ni abato lɛ, abɔi gbɛlɛmɔ. Fã bi tee Amamɔle, fã bi tee Aplaku, fã bi tee Weija, fã bi ba Nsakina, fã bi ba Obehie, fã bi tee Afuama, fã bi tee Manya. Wɔkɔ kwɛ wɔyɛ Ngleshie akrowa mli. Nɔ ni ŋmɛnɛ wɔbatsu nɛɛ, kɛ oye sane yɛ gboshinii ko he, ni blɔfo tsɛɔ lɛ property lɛ, ni oye kunini mɛi komɛi ehi jɛmɛ aahu lɛ, kɛ akɛ onii wo lɛ, esa akɛ mɛni, obajula. Ejaakɛ nɔ ni afeɔ lɛ kɛ nii nɛɛ, akɛ kooloo toi, abotia, gwantɛ, ansa kɛ kooloo srɔtoi akɛ dɔkɔdɔkɔ po. Ejaakɛ ni amɛhi jɛmɛ ni amɛkɛ nyɛ play nii ahe lɛ, ekolɛ amɛtsu tsofa gboi. Amɛkɛ ayɛi, akpaso, kɛ ablafɔŋ. Ebawo lɛ akɛ jɛ ni akanyɛ afã amɛ. Wɔ nɔ oye amɛ, onyɛ oye amɛ nɔ kunini lɛ, esa akɛ anyɛ abajula. Wɔ mi ni fee amɛtsɛ, ni mitao okɔ yitso lɛ naa yɛ Ngleshie Alata, Jamestown. Belɛ esa akɛ afɔ mi ni matsu. Ejaakɛ nitsumɔ ni. Miitao ni ona gbɔmɔ ni ji, beni afeɔ Fankɔ gbɛ, ni akɛye Tsoko maŋ gbɛ, mi ji mɔ ni yatsu kusum. Mitsu kusum dani afo tsu, dani afeɔ Fankɔ gbɛ. Interchange lɛ ni atsu lɛ, afee yɛ jɛmɛ. Mikɛ Nii Tetteh Ayawaso, Ayawaso maŋtsɛ baŋɔ mi. Mitsu nii nyɔnyɔnyɔnyɔ, kɛyashi be ni amɛkɛ gbe naa. Ni fee wɛ, ni nɛɛ nɔ eba yi lɔ. Wɔ mɔ ko akanyɛ kɛ kusum. Maŋ fɛɛ maŋ nɔ kusum he hiaa, no tsɔɔ bo bɔ ni oji kɛ bɔ ni otsɔ. Wɔ ŋmɛnɛ kɛ mibadamɔ Obehie maŋ, jeee gbɔ ji mi, mimaŋ ni, mibii ni, minabii ni, mikasuai ni. Wɔ miikpa adesa fɛɛ adesa ni ojɛ weku kɛ kuu kusum mli lɛ, kaanyɛ ago kusum. Wɔ ŋmɛnɛ wɔgba ni maŋ wɔgba. Nɔ ni wɔbatsu nɛɛ, wɔbajula maŋ fɛɛ kɛ sɛi kɛ maŋtsɛ we lɛ, ni aŋma gbɛ ko yɛ jɛmɛ. Wɔbajula, ni ajula nɛɛ bɛ maŋ, wɔtsɛ Kubo Anunya nibii ni je kpo. Wɔle je yɛ he. Ni tsɔɔ akɛ kɛ ajɔɔ bo, ajɔɔ bo. Shi kome ko lɛ, mɛi ni babo ade yɛ Obehie, ni amɛkɔ Obehie, ni akɛ wo gbɛ nɛɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. Efee ni amɛyɔɔ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. Ni amɛkɛ shade kpakpa ajɔɔ wɔ. Ni daa gbɛ ko kɛ ona ni amamɔ amɛbua naa. Wɔna abaŋ, mɔ ni damɔ shi akɛ nuu yoo lɛ, ajɔɔ lɛ nakai. Mɔ fɛɛ mɔ ni ba, ni ekɛ lɛ yɛ kɛ kuku ba, atswa lɛ tsone egbo. Jeee lɛ mli ko ha ni anɔkwale je kpo ana. Wɔ mi, Nii Ashitey. Mi ni ta shi lɛ, miyi Asere Otsaame, afii 30 kɛ sɛɛ, jeee ji nyɛmɛi awe. Shi mikɔ nyɛmɛi awe ni kɛya mitsɛmɛi awe. Ni mikɛ mitsɛmɛi awe ni wɔya nyɛmɛi awe. Ŋmɛnɛ, Asere jwa. Mikɛɛ amɛ, amɛkɛɛ mi, mijwɛŋ ko mɔ ko dã, taflatsɛ. Mikɔ mɔ ko nii dã. Shi nyɛkɛ etsɛ yɛ anɔkwale hewɔ, amɛkɛɛ jeee mɔ ko ji mi. Ŋmɛnɛ kɛbasaa mi diɛŋtsɛ minɔ mli sɔŋŋ. Ni bleku afee wɔnɔ. Kɛ atsi wɔta naa kɛ wɔyɛ. Tswa, ni omanye aba. Nɔ ni ka hiɛ ji, je lɛ mli ni ayɔɔ. Kwɛmɔ bibraa, bi nyɛnyɛntu lɛ ni ekɛ etsɛ aja nii. Nɛɛ nɔ, dani etsɛ agbo lɛ. Ona lɛ etsɛ ni akɛɛ lɛ ni etee, lɛ etsɛ baa lɛ. Jeee papa tsu atsɛ lɛ. No mɛi fɛɛ mɛi ni efite obɛ yɛ. Ni ashɛ, amɛna akɛ shi amɛgbee shi lɛ. Amɛgbee foi awa awa tu, ni wɔbote mli. Ni wɔkwɛ nɔ ni sa koni mɛni afee. Wɔ, Nii Abaŋ kɛ Nii Amatɛ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, obɛ yɛ maŋtsɛ. Ekɛ gbɛ fiji amli. Ni ekpasa, amɛkpasa. Ni ena anɔkwale yɔɔ, jɛmɛ ni wɔbaawie, jɛmɛ ni wɔbaatsu. Wɔnu nɔ biɛ, no sɛɛ wɔsukuu yaa. Wɔsukuu ji bɔ ni amɛŋmɛ gbɛ ni gbɔi ebaye nɔ maŋtsɛ. Agbɛnɛ kpaako agbɛnɛ. Mɔ ni otaoɔ mla, otaoɔ toiŋjɔlɛ, ba mla. Blɔfo kɛɛ surrender, ba mla. No jɛ mɛni, obaana Nii Amatɛ kɛ etsɛ, koni gbɛjianɔtoo ni yɔɔ, ni akɛ bo ato. Ona, obɛ yɛ, park ni yɔɔ jɛmɛ. Atswa bɔɔlu lɛ nɔ. Ni mɛi komɛi kɔ amɛyi akɛ amɛhɔɔ. Ni Naa Abaŋ kɛ etsɛ te shi. Ni amɛya kɛ FK ba jɛmɛ. Agbɛnɛ atsu mɛi, akwɛ mɛi jɛmɛ. Amɛhɔɔ kulɛ. Abaana eko ni kɛ mɔ ko bɛ wala atsa lɛ. Wɔkpa amɛ fai, Gamɛi ate shi. Ni afee nɔ ni sa. Kɛ awo bo onukpa, obaasɔmɔ maŋ ni maŋ asɔmɔ bo. No naa wala. Wɔ nɔ nɔ biɛ. Nitsumɔ ko yɛ. Shi nitsumɔ fɛɛ, mɛi ni etɔ̃, amɛ amɛgbo fo ni amɛbaku ashi. Wɔkpa fai aŋɔ wɔtɔmɔ nɔ mɛni. Akɛki wɔ. Wɔkwɛ bɔ ni ebaaya lɛ. Oyiwaladɔŋŋ kɛ sane nɔ biɛ. Yoo. Mitsɛ ofainɛ, nɔ ni ha ni mina misɛɛ ji akɛ, fɛɛ kɛ he ni wɔta nɛɛ, mi ni fɔ mitsɛ ashɔŋ, mi Nii Amatɛ ni fɔ mitsɛ ashɔŋ, lɛ eshia nɛ. Ni miba ni mina Nii Amatɛ, miba ni mina mitsɛ ashɔŋ. Ni nuumo ashɔŋ, anɔkwale sane, akɛ wɔtsɔ maŋsɔ, ni ja chairman bi kɛ tsɔ maŋsɔ. Ni minuumo Amatɛ eye sane, ahu kɛ shi afee nuumo, ni gbele baŋɔ lɛ. Ni eshi eha mitsɛ Ashɔŋ Kofi. Ashɔŋ Kofi hu lɛ ehiɛ mli ahu. Lɛ hu 10 years. 1959. Ni ena judgment. Ni ena judgment lɛ nɔ ni hela bamɔ lɛ. Ni ekwɛ nii ni ekɛɛ oo. Yei yafa, ni amɛya Lai, ni amɛkɛha amɛnyɛ kɛ amɛtsɛ dani amɛkɛkwɔ. Wɔteleɔ Lai, ni ayeɔ sɛɛ lɛ wɔteleɔ Lai kɛjɛ obɛ yɛ maŋ nɛɛ kɛya Pokuase ni wɔhɔɔ. Dani wɔbaana shika wɔkɛha wɔpapa lɛ kɛya court. Wɔya ŋmɛ, wɔkɔ wa, ni abaheɔ. Dani wɔpapa baana, Ashɔŋ Kofi baana shika lɛ kɛya court. Ebuuu mama. Obuuu lɛ agbo ni ŋmɛnɛ ni abuɔ lɛ, atsɛɔ lɛ tie and dye. No wɔpapa buɔ. Ni ekɛtswa akwaja ni ekɛya, just ni ekɛya court yɛ jɛmɛ. Dromɔ naa, ni ena judgment lɛ ekɛɛ oo, mibii nɛɛ, esa ni mafee, matu amɛgbɛ naa. Ni wɔ lɛɛlɛŋ, wɔ, yei fɔ wɔ yei numɔ, kɛ hii hu ejwɛ. Ekɛɛ yei nɛɛ esa ni mabua amɛ odɛŋ maha amɛ. Ni efo shikpɔŋ 78 acres ni ekɛha wɔ yei. Ni shikpɔŋ fɛɛ 778 acres. Ni ekɛɛ ejie ekomɛi kɛha hii lɛ hu. Ni eshi fã akɛ maŋ baashɛ maŋ. Doctor baaba maŋ mli. Skul baaba maŋ mli. Nibii srɔtoi baaba maŋ mli. Wɔye shi nakai nɔ ekɛha wɔ. Lɛɛlɛŋ, minyɛmimɛi hii ni ashi aha wɔ, mibɛŋkɛ amɛ, miwo amɛ ŋaa, miji yoo, ni ji yei etɛ nɔ, ni ji Mansa. Hewɔ mi kɛ mite shi lɛ mijwɛŋ diŋŋ ni miya ni mina amɛ akɛ ataa amɛ. Nyɛkɛha wɔhɔɔ shikpɔŋ fɛɛ, nyɛwajie eko, ni project ni baaba, ni wɔkɛwo mli. Kɛ owie pɛ amɛkɛɛ oo, ni wɔle be ni wɔbaagbo. Wɔbaashi mɔ ni buulu ko maye, buulu ko maye. Lɛɛlɛŋ Nyɔŋmɔ duromɔ naa, amɛfɛɛ amɛshi amɛtee. Ni amɛshi mi Naa Bɔkɔ kɛ minyɛmi nuu ni atsɛɔ lɛ David Kisa Ashɔŋ. Wɔba ni mina wɔtsɛ Nii Taayi, ni ashi wɔ aha. Hewɔ Nii Taayi ni kɛɛ akɛ maŋ nɛɛ efee maŋ. Hewɔ abaawo maŋtsɛ yɛ maŋ mli. Hewɔ wɔkpe. Lɛɛlɛŋ wɔkpe kɛ Edward Kisa Ashɔŋ mɛi. Kɛ minyɛmi Tayo Akagome. Wɔ fɛɛ wɔkpe. Ni eba lɛ akɛ wɔ fɛɛ wɔha wɔbii ekome ekome ni awele amɛ. Amɛfɛɛ amɛkɛ amɛbii ba. Ni awele amɛ. No mɔ maŋtsɛ, Misa Otutu ji Nii, no, Oko. Ni ji Nii Amatɛ. Lɛ bi ji Nii Amatɛ ni awo lɛ maŋtsɛ nɛɛ ŋmɛnɛ nɛɛ. Lɛ yɔɔ maŋtsɛ. No hewɔ ni nuumo kɛɛ, epapa baaye maŋtsɛ ni epapa egbo. No hewɔ akɛha ebi lɛ. Hewɔ bɛ esa ni wɔkwɛ lɛ ni eya skul. Mikwɛ Nii Amatɛ ni etee skul ni egbe JSS naa. Mikwɛ lɛ ni ekwɛ lɛ ni etee secondary school ni egbe naa ni mina akɛ mibi lɛ jɔɔmɔ mli ekɔ. Hewɔ bɛ esa ni wɔwo lɛ maŋtsɛ koni ewa wɔ koni wɔsaa maŋ. Ni wɔwo gbekɛ maŋtsɛ nɔ pɛ nɔ, minyɛmimɛi ni wɔkɛ amɛ fɛɛ fɛɛ ekome ni awo lɛ nɔ, amɛte shi amɛwo lɛ. Amɛkɛɛ eyeee maŋtsɛ, ni kɛ ebaaye. Hewɔ bɛ esa ni mahuru madamɔ shi koni gbekɛ aye maŋtsɛ. Lɛ amɛkɛ wɔ nyiɛ court, amɛkɛ wɔ nyiɛ tsofa nɔ, amɛkɛ wɔ nyiɛ, shi Nyɔŋmɔ duromɔ naa. Nɔ ko nɔ ko efeko wɔ aahu kɛyashi bianɛ. Ni duromɔ naa, wɔkɛ amɛtee traditional council, koni afee ekome, koni ana anɔkwale lɛ, koni ekomefeemɔ aba. Ni wɔtee traditional council, mɔ kɛ wɔtee kɛ amɛjɔɔ onukpai lɛ, wɔtee amɛjɔɔ onukpai lɛ. Ni abote sane lɛ mli, amɛkɛɛ amɛnyɛɛɛ amɛkɛ wɔ aye sane lɛ. Ni aha wɔ judgment. Koni aha wɔ judgment, ebɛ esa ni amɛfee DO. Koni wɔnyɛ ni wɔbata palace ni wɔsaa maŋ. Ni amɛbajwa palace hu, ni amɛbabote mli. Afii etɛ nɛ, ni amɛbajwa. Wɔnibii ni yɔɔ mli fɛɛ amɛshã. Ni mama ni abake mi, ni mikɛha lɛ kɛ nibii fɛɛ, wɔdaji. Kɛ wɔnibii ni yɔɔ, sɛnji ni yɔɔ mli fɛɛ, amɛbua fɛɛ naa ni amɛshã. Ni amɛbahi mli. Amɛbahi mli ehu eko nɔ ko. Shi Nyɔŋmɔ duromɔ naa, amɛkɛ wɔ nyiɛ court, court ahu. Esa ni traditional council wolo ni eha mi. Esa ni mi hu mikɛya court eko. Nyɔŋmɔ duromɔ naa ni mikɛtee court lɛ. Miya yɛ biɛ. Court lɛ he tsu ekɛha mi. Wɔ ni court lɛ he tsu ekɛha mi lɛɛlɛŋ, shika ni mifite ni mikɛma tsu lɛ, jeee shwɛmɔ sane. Mɔ ko biii mi nɔ ko. Akɛ ndɛ. Ewɔ mɔ ni kɛɛ lɛ ji maŋtsɛ ni yɛ. Jeee maŋtsɛ lɛ, atsɛɔ lɛ Tetteh Quarshie. Ebɛ sɛɛ nɛɛ, ebɛ papa. Ni ebɛ sɛɛ nɛɛ. Shi mɔ ni yɛ sɛɛ nɛɛ ni ji, kɛ, ni lɛ, Nii Amatey, Nii Amatey hiɛ egbɛi, akɛ atsɛɔ lɛ Tetteh, Enoch Tetteh Ashong. Esɛɛ gbɛi ji Nii Amatey the first lɛ. Kɛ hetsɛ, wɔyɛ Otsamifoi, wɔyɛ Yaasefoi, wɔyɛ weku nukpa, kɛ nɔ fɛɛ, weku nukpa ji David Kissi Ashong. No hewɔ bɔ ni nibii yaa lɛ ha, nyɛmimɛi abii, wiemɔi ni amɛwieɔ aahu ni amɛŋmaŋma woji kɛtee court gbɛ fɛɛ akɛ, jeee mɔ komɛi ji mikɛ Nuumo Tise, jeee mɛi komɛi ji wɔ. No ni court yɛ biɛ, yɛ sane lɛ, eha yɛ biɛ pɛ. Ni mikɛɛ oo, Nyɔŋmɔ wa mi. No hewɔ esa ni mana miishɛɛ, ni mli afili mi, koni mikɛbua bii, nyɛmimɛi abii kɛho anaa. Mɔ fɛɛ mɔ ni baaba miishɛɛ ni mahe lɛ. Mɔ ni kɛɛ jeee nyɛ ji mi, mijeee mibii ni. Mɔ ni kɛɛ nyɛ ji mi, mibii ji lɛ. Ni wɔfee maŋ, koni wɔkpɛ maŋ. Hewɔ ŋmɛnɛ ni Nii Amatey baabata palace lɛ, no nyɛmimɛi sɔŋŋ eŋɔɔ naa ni enya nɛɛ. No hewɔ miida wɔtsɛmɛi. Nɔ ni kã mihiɛ paa akɛ mafee ji akɛ ahe wɔ. Naa nɛɛ gbekɛbii lɛ, amɛhɔɔ shikpɔŋ ji ni ajie project shikpɔŋ ji lɛ. Yɛ wɔ layout mli lɛ, amɛhɔɔ fɛɛ. Amɛtsi wolo lɛ gbɛ fɛɛ ni yɔɔ maji amli fɛɛ. Hewɔ nɔ ni kã mihiɛ pɛ ji akɛ naa nɛɛ wɔbaadamɔ shi ni wɔbaanina government lɛ. Koni government lɛ abawa wɔ. Ni he ni fɛɛ he ni project shikpɔŋ yɛ, ni esa ni afee school yɛ, ajie maŋ atsu ejɛ ni afee school aha wɔ. He fɛɛ he ni doctor, hospital baama, afee aha wɔ. He fɛɛ he ni nɔ ko kpakpa baama, police station baama, fire service, bank, post office, ajie fɛɛ, ni ajie fɛɛ aha wɔ. Koni wɔnyɛ wɔfee ni government, wɔkɛwa maŋ, ni maŋ aya nɔ, ni gbekɛbii ni yɔɔ maŋ mli lɛ, ni amɛya school, koni amɛdara. Koni amɛle nii, maŋ nɛɛ mli lɛ, nilee, school lelɔ bɛ maŋ nɛɛ. Ni wɔkɔ owie tamɔ wa ŋgo sɛɛ. Ajie school ni akɛma school, amɛhɔɔ fɛɛ, SS, kɛ nibii fɛɛ amɛhɔɔ fɛɛ, ni amɛha Hausamɛi, kɛ Ashantimɛi, kɛ Fantimɛi, mɔ ebakɔlɔ maŋ, shikpɔŋ gbagu fɛɛ. Kɛ oshɛ biɛ akɛ Tɔtimɛi nɔ, oshɛ biɛ akɛ Bɔsu nɔ, oshɛ biɛ akɛ wɔbɔ wɔgbɛ gbo. Nii Amatey baahe maŋ, new king, new law. Wɔ afi nɛɛ, wɔbaaye Hɔmɔwɔ jogbaŋŋ. Kɛ wɔbaaye Hɔmɔwɔ, wɔsumɔɔ ni mɔ fɛɛ mɔ ababua, ni ŋɔɔmɔ aba, ni wɔshwa ni wɔŋɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni baaje yi. Gbɛ nɛɛ gbekɛbii hiɛ, mɛi komɛi hiɛ tu. Ni amɛkɛɛ amɛbaashwa ni amɛbaatswa amɛwo mɛi ni baaba teŋ. No hewɔ, wɔkpa amralo fɛɛ fai akɛ wɔbaaya police station, koni aha wɔ policefoi, ni amɛkɛ wɔ abaye Hɔmɔwɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni baatswa tu, ni baagbe mɔ ko, ni baagbe bo. No hewɔ, enɛ kã mihiɛ akɛ Hɔmɔwɔ, wɔbaaye lɛ jogbaŋŋ. Wɔbaaye lɛ kɛ miishɛɛ. Wɔbaafo wɔnine wɔtsɛ wɔnyɛmimɛi, ni amɛbawa wɔ ni wɔye, ni wɔnu, koni wɔmii ashɛ wɔhe, koni wɔfee lɛ jogbaŋŋ. No kã wɔhiɛ akɛ afi nɛɛ wɔbaafee. Tswa, ni omanye aba.